M52B28E02 ehk siis episood 02. Hakkame täna mootorit lahti võtma. Juba oleks käega peaga külge panna, aga GoPro jäi maha. Ma ei tea, mis oleks saanud, kui oleks lahti nii võtnud, et video selle, siis oleks karelikest saanud peapesu vist. Töörid juba selles, panin kõik asjad valmis juba ja sõidan koju kaamera järgi. Et siis võtame selle blokki kaane maha, vaatame, mis seal all peidus on, sest ise ei proovinudki käivitada, aga jutu järgi kahes silindris oli surve kehva. Et eks vaatame, kas saab sellest mootorist asja või ei saa. Aga selge, kaamera otsin ära ja siis läheb andmiseks. Got enough of every melody, they all sound the same, yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. Apologies, my baby. I tell you though, cause I'm feeling so good. Ja siis ongi pea käes, et lamasin selle kurdi vaanusega siin esimest korda sellest vaanust ära, et ei saanudki hakkama nõlma, sest lõpuks võtsin hammaka lahtilist. No jah, aga praegu pole avastanud midagi. Kui vaatasin sisse ja välja laske pesadest portidest sisse, siis ei paista küll, et kuskilt midagi halvasti oleks. Vaatame, purun veel. Võtame laiali ära, pea küllest. Kaas on maas. Mis ma leidsin? Viga oli palju väiksem, kui ma kartsin ja arvasin. Viga on siin.
et siit pääseski see surve minema täise silindrisse. Sellepärast ta käis kehvalt. Mis ma veel leidsin? Vaanostab tegemist. Sellist lõtku siin ei tohi kindlasti olla. No ja siis igasugust tihendi asjad. Tavaline see õliala tihend, see läheb meta plastikuks ära. Plokikaas muidugi on suht kole seest, et tuleb ära puhastada korralikult. Aga näha on, et siin õlivahetusega on kindlasti hiljaks jäädud ja mitte ainult ühe korra. Aga muidu silindrid tunduvad kõik ilusad seest. Aga siin midagi ei olegi. Mootor isenest tuli suht lihtsalt laiale, et mulle meeldib see, et juhtmestik nii lihtsalt küljest tuleb ja ei ole mingit tõmumist. Rida kuus on ikka sõike, ma ei tea, tundub parem kui V kuus. Nagu siin. Või seal. Ja noh, see on iga oma arvamus. Veepump ka veel toristab. Huvitav, kas see mahub sinna nüüd ilusti peale. Ma tean, et juhtmestikuga hakkab probleeme tulema, aga mis veel? Meil on kindlasti neid osavaid swapimehi siin. Vaatajate seas ka nii, et kirjutage mulle, mida ma pean varuma. Kuradi kerest lahti. Ta palju raha saab. 20 euro saab. Kitsas sinna. Nüüd saab mannergu peal laadida ja minna Pärnusse peapall. Jube kuradi liiklus käib siin ikka. Oh, see on samasugune buss nagu Boksiiri. Sama kollane master. Saksaks velgi ja juppe. No nii. Ma tõidan skaalu peale tagasi ja vaatan, kas antakse taskurahaga väike. No nii. Pesupäev on käes. Ma ütlesin, et peaks mingi kasuliku täna tegema. Terve päev veel arvutus oldud ja tahaks näha, kuidas see mootor läigib nagu uus. Võtangi ette ja ostin lõõtsvahendit ja mis iganes väga kanget mootoripesuvahendit ja tõmban tal läikima.
Läigib. Noh, olen jõudnud taas sellele pemmimehele külla. Vaatan, millega ta tegeleb. Millega sa tegeled siis? Võtsid selle legoks või? Ma pesin ära ilusti. Tuli see ilus Bayeri märk tuli välja seda. Siis jäin vaatama, et põhjalt vahetaks tihendi ära. Aga siis jäin vaatama, et kurrat, see on nii kole ja kõik, et võtaks ta täiesti legoks. Niimoodi, et Martini BMW projekt, et vahetame, vaata, mis blogikanel viga on, teeme korda, läks lappesse või? See on nüüd selle... Kas nüüd tuleb, selle nimi on Full Rebuild või? No see on Full Rebuild, ma põhimõtteliselt. See on nii, kui sa hakkad mootorit tegema, ma võtan selle tükki ära, ma teen selle veel ära ja lõpuks oledki siukse staadiumis, nagu Martin oma BMW mootoriga siin, et ma teen juba kõik korda. Et siin on, keegi on koonerdanud õlivahetusega või? Kas BMW meestel pole raha, et õli vahetada või? Mis värk on? Miks see mootor nii kakane on? See filter oli julm lihtsalt. Näitsed altsid. See filtrist mul on ka kuskil klipp. Ja no, lihtsalt tahaks kõik seda ära pesta ja siis tuleb... See on, kui see ära kuivab, siis see on nagu liiv. Ja kui sa hakkad ise korralikult õli vahetama autol, siis sa hakkad seda igakord mootorist lahti pesema. Ja siis see jõuab igale poole siit. No, esiteks ta jõuab läbi õlivõttur, õlipumpa ja õlipumpa hakkab ka tegelikult natuke kulutama. Ja siis on filter, mis filtreerib seda, ainu. Sõike filter. Siin on isegi natuke metallitur tükke, ma näen, läigib. Ja ta ongi, ta jõuab filtri elementi, et see nii-öelda liivapuru või see kärssanud õlipuru. Ja siis õlisurve langeb ja siis ülejäänud mootori osad satuvad tegelikult õlipuudulikuse kätte. Ja ega selle vastu või muud ei aitagi, kui lihtsalt kõik lahti võtta ja füüsiliselt ära pesta. Et kui see mootor oleks küljes ja töötaks selle, kus mitte midagi teha niimoodi. Aga tänaseks me oleme sellises päevas, kus esimene episood on air juba. On air juba ja seal oli siuke kismales lahti Audi versus BMW. Mehed said kokku ja läks piif õhku ja hakati seda piifi hakeldama seal. Oi. No selles mõttes, jah, mul oli raske tööpäev selja taga, kui me seda filmisime ja siis mõhingid BMW kotleti veel hakkad remontima. See ei olnud mulle väga vaimustus. Aga eks ma panin juba vinti juurde, kui filmimiseks läks. Et ikka oleks teravam see osa Martinile siin. Nii et ega mul ei ole otseselt vastu nende peelmine midagi. Aga täna on nädala vahes, nüüd sa õnnelike. Jah, nüüd ma arvan natuke õnnelikum. Aga see ei tähenda see, et ma ikkagi hea meelega seda remondiks. Praegu sa oled laiali lihtsalt saame võtta. Martin ise remondib, ma nõustan vaata, mul siis on saanud. Mul on lihtsalt paari sellest motoristi nagu head nõu on vaja. Igaks juhuks. Head nõu või? Mis nõu sa tahad? No vaatame, võtan lahti ja siis küsin, kuidas kõik kokku käib. Ei, no mulle lihtsalt see... Algistub kõik lahti, võtta vist laua peale ja siis vaatab edasi. Esimene asja, et kas märgistada ära, kus kolb, kus oli, mis veel, kuidas poolt välja, kuidas kolvirõngad hiljem käivad, kuidas kolvirõngas kontrollida, kõik sellised asjad, mida sina oled igapäev. Jah. No päris igapäev niisugust rebuild ei saa teha ja kolbe sisse välja tänapäeval igapäev ei saa teha, aga tuleb ette, on ette tund. No aga mis seal ikka siis? Kas me paneme uuesti timelapsi käima ja võtame need kolvid välja ja siis räägime või? No, tavai. Teeme pool timelapsi. Teeme pool timelapsi. Teeme tavalise video, aga keerame kiiremaks. Tavai siis.
Kus välja panid? Maa kukkus. Maa kukkus, Ei kukkunud, ilusti asetes. Vält võil on kõver pole võtud. Mingi liiga palju sakke on sees. Kahtlane. Siit saab kergemast, sest värl lõigata nii. Ma arvan küll, et võib värl lõigata. Racing kärg, siis läheb paremini pöördusse. Noh, mis on? Vändal endal nagu ei olegi jäda, et üks oli siin mingisugune koht. Siin koha peal on nagu mingi jutt on näha, aga isenes küün siia väga taha ei hakka. Niit vedas. Vänt on sul korras mees. Väga. No ja mis siin saledega on? Siin on näha, et siin on mingi väike üks kriips. Ülejäänud on nagu enam vähem, siin oli ka mingi kriips. Aga need on need ülemised saled, need ei kulugi tavaliselt ära. Paandus on nende, selle peal, nendega, kui vänt toetab reaalselt. Ja mis siin on? Oi. Oleks peaaegu kokku pannud ilma ja lahti võtmata. No ma ütlen, et see oleks sõitnud tegelikult tükk aega veel, enne kui see oleks lõpuks täitsa otsa saanud. Aga alge on olemas ja ega ta väga kaua ei kesta. Aga noh, peemimeed nagu need hoiavad peal nagu nii, me vahetseme enne. Ülejäänud olid nagu suht korras kõik. Okay. Et ainult paar tükki vist olid imelikud. Raamsaaledest. No see oli ka. Ja kepsusaaled olid tegelikult kõik korras. Ja või nendel on ka mingid väiksid täpid on siin sees. Et ei fokuseeri. Väiksid täpid on. Ilmselt on see sellest pesemata, noh see õlist, mis on tükid, või tähendab, mustad tükid, mis on jõudnud sinna vahele kuidagi moodi. Kas vaatame pumba ka üle või? Tõmba pump ka lähti, aga siin, mis sul enam siin päästa on, kui sa oled kõik legoks tõmbanud? Siit pole midagi võtta, ainult need... Siit ei ole midagi võtta. Need tüüsid või mis need on, mis jõutavad kolmi? Üli jõutus kolmi, jah, tüüsid ja mis pritsivad kolmi alla ülisid. Ja üle on lihtsalt lahtised, kui need bollid ja siit ei olegi enam... Kõik ta ära lõhub. Ma tahaks näha, kas te selle kokku ka panete. Et tavai, oli tore, pange like, subscribe. Mina aitsin lahti võtta, mina ei tea, kes selle jama kõik kokku paneb. Martin ise paneb. Ma olen minema nüüd, võta kaamera, tšau. Praegu veel ei hakka panema, aga ma saadan ikka blokki ka siis nagu lihvimisse pealt. Et siin oli natuke oli see paha ja me mõõtsime üks päev seda. Noh, ta oli nagu ehku peal, oli ja ei olnud. Aga no mees taab heaks kõik asjad. Selles üks parimaid BMW mootoreid siin pool. Ei saa, siin on, ma olen näinud siin YouTube'is on Eestis veel teinud teinud. Üks Rinka Pill on, üks tädi sõidab. Tädi, ma ei ole tädi, naine, tüdruk. Paula, kuldne see. Ja. Ta tegi just sama töö. Ma arvan, et Martin võitikski sealt idee ja popi. Ma olen nüüd vaatama sinna, ma olen kohe pointerid. Okei. See tead, seal kest blokk käis minu arust seal Aquaplastis ja ma ei tea, mis seal kõik tehti. Ah, nii palju raha ja meil ei ole. Põhimõtteliselt meil on abinõud ka kokkupanekuks ja see mootor pandi seal samas garaasis kokku, kus tuleb see mees sinul ajastust paika panema. Keeruline. Martin ise ei teagi veel, nüüd sa esimest korda teada. Ma mõtlesin, et ma panen ise kõik paika. Ei no, ma võin sul abinõud sebida, paned ise siis. Sellega on lehti, see ei ole mingi Audi. Hakkab pihta kommentaari, sul teravaks. Jälle läheb teravaks ja piif läheb jälle lahti sinna. Oi, siin küll. Aga siis, kui sa Mersu ostad, siis on mingi BMW ja Audi vahel piif. Siis sul on kaks nagu vastasseisu. Siis Audi ja BMW teevad kambakat Mersule. No tavai, ütlesid lõppu siin midagi ka, et kolvid asjad, rõngad paned ka uued, siis mõõdame ära need, vaatame siin nagu nii paned uued. Et rõngad isegi kinni ei olnud, tundub, et need kõik liiguvad. No järgmine osa siis on kõik valmis kokkupanekuks või? No kui Martin nii ütleb. Siis ma vaatan, ma üritan leida selle helgema päeva su nädalas, vaata, kui sul head ujuvad, siis tuled korraks appima. No vaatame, meil on siin päris palju tegemisi, aga jah, küll me jõuame siis ta kokku kunagi. Mannerga on ka taustal, et tegelikult järgmine päev läheb mannerga. Aga selle kokku paneme pole ainuke töö veel, sealt on veel üks mootor vaja maha võtta. Enne ei võta seda maha, kui see on koos. Valmis. Jah. Hea küll. Tavai. Tšau. BMW, Audi, Mersu. Kõik on nõvata. I tell you do, cause I'm feeling so good.